bersama saya kembali Cindy MCR dalam rancangan Jom Kita Snack. Kali ini kita bersama pula dengan salah seorang lagi finalis FH Idol musim kedua dan kita terus saja berkenalan dengan beliau. Halo, nama saya Julius Glenn ataupun lebih dikenali sebagai Glenn lah, itu yang paling famous dipanggil. Glenn. Saya berasal dari Kota Manado dan finalis FH Idol 2 lah. Memang lahir dan memang berasal dari Kota Manado kan? Iya, memang berasal dari Kota Manado. Boleh ceritakan serba sedikit tentang penglibatan dalam bidang nyanyian ini? Manalah tahu bermula dari umur 3 tahun kah? Saya start suka menyanyi dalam umur 5 atau 6 tahun gitu. Mulai dari budak lagi. Ya, mulai dari gereja lah gitu. Oke, sebelum FH Idol 2 tuh kan, ada pernah menyertai mana-mana pertandingan ataupun buat single? Mungkin buat single memang tidak, tapi ikut pertandingan macam Sugandai pernah. Sugandai di peringkat Kota Manado kah? Iya. Dan termasuk dalam finalis top 7, ya top 7 lah. Pada tahun bila tuh? 2020. 2020. Oh. 2020. Ya, 2020. Mengenai FH Idol 2 hari itu, dari mana Glenn tahu ada pertandingan yang sebegitu? Adakah nampak sendiri itu iklan ataupun melalui Facebook kah? Kawan-kawan kah? Ini melalui kawan kali ya. Ya, ada satu kawan lah, satu kampung. Saya pun tidak pastilah dia dari mana dia dapat iklan ini. Terus dia post dalam grup kampung. Di sana terus macam ada hati untuk try mencobalah. Terus saya chat dia, macam mana pengurusan begini. Terus dia bagi nomor nomor yang harus dikontak lah gitu. Tentu di situ saya terus berurusan dengan FH Idol. Pertandingan FH Idol 2 tuh diadakan pada tahun 2022 kah? 2023. Itu yang final mengalihkan. Iya. Iya betul. Sebab dia berperingkat tuh kan macam setiap minggu gitu kan. Oke. Bila kita dengar tentang kisah dia yang setiap minggu dan mungkin juga dia berlainan genre begitu kan. Dan peringkat permulaan itu adakah Glenn terus datang di studio ataupun macam mana? Tidak, dia terus melalui rekaman tentu. Buat masa itu peringkat permulaan melalui rekaman saja. Iya, melalui rekaman. Terus buat rekaman dan antar dengan FH Production lah gitu. Macam dia punya sistem ataupun peraturan dia buat macam itu pada permulaan lah. Dia orang tidak panggil terus di studio. Tidak. Oke. Jadi Glenn bekerja kan nih? Ya, bekerja di Sebe Kota Manado. Di Kota Manado juga. Jadi jarak Kota Manado dengan Kota Kinabalu itu memang kira jauh lah kan? Beberapa jam perjalanan. So, saya mau tahu nih, sepanjang pertandingan tuh adakah hanya jarak ini saja yang menyukarkan Glenn untuk datang atau ada cabaran lain lagi? Ada. Mungkin ada, memang ada. Bukan saja dari jarak jauh dari tempat Kota Manado dengan tempat studio gitu. Cabaran yang lain, contoh di tempat kerja sendiri, cuti lah, untuk apply cuti memang sukar. Sebab lebih-lebih lagi kami macam ada title di situ, memang susah untuk dapat cuti. Iya. Ada jawatan sudah ditinggi pangkat. Memang staf lama nih kan? Memang staf lama. Bagus. Orang yang bertahan dalam satu kerja ini kan sebenarnya kira orang yang agak boleh dibanggakan juga. Menyebut tentang FH Idol 2.
bila kita sebut tentang pertandingan di setiap minggu tuh ada genre-genre dia kan. Mungkin di setiap genre dia tuh Glenn ada menghadapi sedikit kesukaran kah tentang lagu dia kah, atau tentang apa saja, boleh ceritakan sedikit? Ya ada, terutamanya dalam genre dangdut. Di situ saya memang sukar untuk buat dia punya lingkungan suara. Situ memang struggle lah sedikit untuk buat lagu begitu. Dari segi menghafal lirik pun sama juga, memang ambil masalah kalau saya. Sebab kita akan bekerja, jadi memang masa tuh susah untuk diatur lah. Ada time of day segala begitu, untuk ada masa untuk kita macam practice atau menghafal tuh lagu, gitulah. Saya mau tahu juga, Glenn menghafal tuh lagu ataupun practice pada masa itu kan di rumah ataupun ada satu tempat khas? Practice dengan musik ataupun tanpa musik? Tanpa musik, sebab kita bekerja di sana, kita tidak boleh macam tidak sembarang untuk menggunakan telepon lah. Kalau boleh, saya akan gunakan itu sebaiknya untuk dengar musik, sebab lagi memudahkan saya untuk menghafal semualah, untuk dari semacam tempo gitu. Itu tempat kerja memang selalulah menghafal. Kadang-kadang ditegur, obat apa gitu. Tidak, sejak menghafal yang begitulah. Kalau di tempat kerja tuh Glenn macam menghafal, nyanyi-nyanyi begitu sajalah kan, kosong tanpa musik. Kalau luar dari tempat kerja? Luar mungkin saya akan guna sebaiknya ada musik. Jadi Glenn berlatih di rumah lah tuh. Berlatih di rumah. Saya ingat ada lagi satu tempat khas yang memang tidak. ditempatkan khas untuk menyanyi-nyanyi gitu. Oke, baiklah. Jadi di waktu pertandingan itu, saya tidak cakap dari awal sampai ke akhir lah, tapi sepanjang pertandingan FH Idol 2 mungkin ada menghadapi kesukaran kah, masalah kah, cabaran sepanjang pertandingan itu mengenai masa ataupun kesehatan ataupun kendaraan. Mungkin salah satunya ada Glenn hadapi masalah kendaraan juga, dengan macam yang disebut sebelum-sebelum nih, pasal cuti. Di sana sepatutnya stage keberapa saya tidak ingat sudah, akan semua peserta akan datang ke studio untuk dinilai lah time tuh. Tapi time tuh sudah apply cuti semua, last manajer bilang cancel. So di sana saya sangat sedih, semua pun perasaan bercampur aduk lah tentang time tuh bukan hampir, memang sudah disingkir kali ya time tuh, tapi dibagi peluang macam undian, dari segi undian. Jadi di sana lah dapat fight balik, masuk balik. Jadi bila saya dengar dari cerita Glenn kan, saya boleh bayangkan perasaan masa itu sebenarnya masih boleh maju, cuma itu kekangan masa, itu pasal cuti kan, jadi menyebabkan Glenn tersingkir, tapi terselamat oleh undian. Undian. Jadi kalau saya fikir-fikir betul kan ini ini program pertandingan FH Idol 2 ini kan memang macam ada menarik lebih banyak daripada yang terus naik ke stage dan buat persembahan, dinilai itu masa juga kan. Jadi waktu Glenn bilang tadi kan ada kesukaran menyanyi yang minggu genre dangdut tuh. Iya betul. Okay. Saya mau tahu, selama ini langsung tidak pernah menyanyi genre dangdut kah apa? Oh, tidak pernah. Tidak pernah. Tidak pernah. Oke, Glenn, dalam masa pertandingan itu sebab dia berlangsung agak lama juga kan. Mungkin dalam, kalau dari peringkat awal sampai ada sampai 2 bulan kah? Sampai ke final tuh ada sampai 2 bulan atau lebih? Lebih lah kali ya. Lebih. Lebih 2 bulan lah. Lebih.
Jadi saya mau tahu lah ini lebih dari 2 bulan kan, sebab dari ujung 2022 sampai awal tahun 2023 memang lebih dari 2 bulan lah. Jadi saya mau tahu lah ini, pernahkah menghadapi masalah kesehatan sepanjang tempo dari mula pertandingan sampai ke final tuh? Pernah. Terukah tidak? Tidak teruk sangat juga lah, boleh dikatakan masih boleh dikawal lah. Jadi bila masalah kesehatan tuh dapat diatasi, mungkin masalah lain pula timbul, macam contohnya kesukaran untuk mencari tempat studio nih pada pertama kali kah, kedua kali? Sebab saya mungkin saya dari Kota Marudu memang jarang lah macam jarang turun keke. Kecuali kalau macam ada urusan gitu, itu first time. Jadi kesukaran tuh memang ada, terutama yang mencari tempat nih, terpaksa chat begini, di mana begini, minta tolong antar location gitu. Kalau boleh tahu cerita serba sedikit tentang peringkat akhir hari itu? Time final hari itu persediaan memang kurang, memang sangat kurang. FS Production sendiri pun tahu apa kekurangan di situ, banyak kesalahan dari segi macam lirik, tidak hafal, tempo mungkin ada kali ya situ. Sebab macam sebelum nih kita cakap pasal pengurusan masa memang susah sedikit lah. Itu time final tuh apa yang saya boleh bawa saja, entam tuh. Tapi kalau dikira dari mula pertandingan dan sampai ke final itu kira cukup membanggakan juga, sebab saya rasa, dan bukan lagi saya rasa, saya dengar memang ramai dia punya peserta. Iya, memang ramai. Lebih dari 20 orang kali ya. Lebih. Oke. Dan akhirnya Glenn berjaya sampai ke peringkat akhir dan mendapat tempat keberapa, Glenn? Tempat ketiga. Wah, tahniah. Dan selepas pertandingan itu kamu ada dibagi satu orang satu lagu. Boleh ceritakan tentang lagu yang Glenn dapat tuh, daripada dia punya rentak ataupun genre apa, dan penciptanya siapa? Tajuk lagu Ano Kokisip Tupusnu. Itu adalah tajuk dia lah. Au Kokisip Tupusnu. Au Kokisip Tupusnu. Iya, itu tajuk dia. Dan jalan cerita lagu ini bagi saya sangat menarik juga lah, sebab dia menceritakan pasal pasangan yang saling tidak yakin ataupun percaya antara satu sama lain. Lebih-lebih lagi dalam dalam perhubungan itulah.
penulis dan pencipta lagu ini adalah FH Idol juga sendiri, yaitu Freddie Hermanten. Tuan Freddie Hampton. Iya, Tuan Freddie Hampton. Bila lagu ini dicipta oleh Tuan Freddie Hampton dan kisahnya juga oleh beliau juga, termasuk musik dia kan. Iya. Genre dangdut juga. Genre Sumazau. Sumazau. Ingatkan dangdut juga. Saya ingat itu yang cabaran semasa pertandingan. Genre Sumazawa ini memang yang paling biasa lah oleh orang-orang kita di Sabah ini untuk bawakan. Jadi memang tidak masalah lah nih lagu kan. Memang langsung tidak masalah dari segi penghafalan skrip pula saya mau cakap penghafalan lirik. Penghafalan masih lagi. Maksud saya sebab ini lagu sendiri sudah nih. Ini lagu sendiri sudah. Hari itu pun banyak ditegur juga pasal lagu ini sebab tidak berapa lagi hafal lagu sendiri yo. Jadi oke. Bila tidak berapa hafal walaupun ini lagu sendiri, artinya waktu dalam proses rekaman itu memang ada sedikit kesukaran lah kan? Iya benar. Kongsi sedikit. Time proses rekaman di situ juga Tuan Efes sendiri ada tegur lah juga dalam dari segi tempo lah, tempo dengan cara sebutan semua pun kena betul. Di situ lah banyak yang dia tegur time tuh. Oke. Bila Glenn cakap pasal sebutan lah, Glenn dusun bahkan. Dusun tapi itulah tidak berapa pasti lah dalam berbahasa berdusun. Oh iya saya paham juga. Cuma saya bertanya sebab dusun tidak berapa ngam itu sebutan waktu dalam studio. Ya betul. Oke Glenn, bila sebut tentang lagu Glenn yang berentak Sumazau tadi kan, dia memang biasanya dinyanyikan oleh orang-orang kita di Sabah sini kan, jadi memang tidak masalah. Boleh saya tahu satu kali lagi, boleh cakap sekali lagi dia punya tajuk? Tajuk lagu tuh Au Kokisip Tupusno. Au Kokisip Tupusno. Au Kokisip Tupusno. Au Kokisip Tupusno. Boleh bagi tahu kah apa maksud tu Kokisip? Kokisip Tupusno ni ada macam penggunaan bahasa, dia macam contohlah kain begitu. Dia macam kita guna tidak sepenuhnya kita pakai begitulah maksudnya. Jadi kain atau selimut begitu. Selimut begitulah. Jadi dalam terjemahan dalam lagu ni dia macam cinta tidak kasih tidak sepenuhnya. Oh, maksudnya ini sebenarnya kokisip ini sebenarnya penggunaan untuk satu selimut ataupun kain yang tidak dapat menutupi seluruh badan. Jadi dia olah untuk satu simbolik dalam lirik lagu ini ataupun maksud dalam lagu ini sebagai kasih sayang yang tidak menyeluruh, tidak sepenuhnya dan tidak tulus. Begitukah? Iya begitu. Oh, kokisip. Oke. Perkataan baru untuk saya hari ini. Belajar rajin-rajin mau tulis dalam kamus nih. Oke, thank you Glenn. Bila cakap tentang lagu sendiri kan mesti ada video klip kena buat kan? Iya ada. Boleh bagi tahu di mana tempat tuh? Tempat video ni dibuat di Tuaran Ends House, Borneo End House. Borneo End House. Borneo End House ni maksudnya macam rumah semut. Iya, rumah gitu. semut. Lurus betul juga terjemahan saya ni kan. Boleh ceritakan serba sedikit jika sekiranya manalah tahu ada kan Glenn menghadapi masalah untuk sampai ke tempat Borneo End House tersebut. Habis Glenn pun masa itu dari Kota Marudu. Iya, dari Kota Marudu. Nasib dekat lah juga. Dekat kayak itu? Kira dekat. Oke, ada masalah kah atau mulus saja tuh perjalanan? Itu tempat itu pun memang saya minta dengan Episadol dia punya maps sebab tidak tahu juga tuh tempat. Sekali tahu sebelumnya kena limpas sebelumnya. Oh, jadi memang ada kesukaran mencari itu iya, tempat lah. Yang ada kesukaran juga lah.
sekali tahu tuh di belakang selepas terlimpas. Terlimpas. Jadi patah balik lagi. Kalau cuaca bilang oke, tapi cabaran tempat tuh macam yalah, dia berbukit-bukit dan tempat itu bawahnya rata bilang orang. Dia paksa kau mengambil tenaga lah untuk buat activity time tuh, paksa peras tenaga. Juga ada satu cabaran lagi yang sangat menakutkan juga kali ya kalau yang tidak biasa. Berjalan di jembatan gantung. Jembatan gantung di nama panggilan? Ada juga jembatan atas gantung. Pokok kan itu atas pokok dan jembatan atas pokok. Iya. Rumah atas pokok. Bukan. Atau jembatan jembatan dari pokok ke pokok. Iya. Oh. Kenapa pula menakutkan? Usangkah? Memang menakutkan. Ya, dia nampak macam rumput lah, tapi dia sebenarnya dia punya gaya. Dia saja mengkalikan. Masa penggambaran ini Glenn menyanyi sendiri kah atau pakai model lagi lain? Ada model time do. Ada model. Ya, ada model. Seorang kah atau sepasang? Oh, sepasang. Oh, lengkap. Biasanya lengkap. Jadi tidak masalah pasal model hari itu lah kan? Tidak masalah juga lah, tapi dalam menyampaikan apa yang FH Idol mau, memang ada, itu pun satu cabaran juga lah bagi saya. Sebab first time untuk buat rekaman video, jadi banyak hal yang saya tidak tahu lah. Jadi di situ FH Production banyak tunjuk ajar macam mana buat mini, begitu. Selain ini lagu kau ini kan yang Au Kokisip Tupusno, ada lagu sebelum ini kah ataupun yang selepas ini ada rakam lagu baru kah, lagu lain? Buat masa ini tidak lagi lah. Tidak, tapi ada perancangan lah. Ada perancangan lah. Boleh kongsi sedikit apa perancangan selepas ini selain yang Au Kokisip Tupusno? Selepas ini ada macam angan-angan lah juga untuk merilis lagu macam lagu rohani, begitu. Oh, lagu rohani itu sangat baik dan. Jadi ada sudah lagu dia ataupun belum ada lagu? Ada tapi belum siap sepenuhnya belum lah. Siap. Iya. Maksudnya belum siap tuh melodi ada, lirik ada, tapi musik belum ada. Lirik ada, melodi belum ada. Melodi adalah. Melodi ada tapi kita belum siap sepenuhnya. Plan Glenn lah. Lagu itu, lagu rohani ini kan Glenn mau rekam dalam, kalau tahun ini mungkin agak mustahil lah kan, sebab tinggal sebulan lebih. Tahun depan mengkali? Tahun depan mungkin dalam pertengahan tahun lah kali ya. Tapi itu tahun depan lah. Harap-haraplah. Kita kasih amin dulu. Satu saja kah atau beberapa? Buat masa ini baru satu. Oke, mungkin ada masa lagi cipta, ada lagi setengah tahun tuh. Tengok masalah juga. Ya, nanti kau lala waktu kerjakan terus tercipta satu melodi, tinggal tulis lirik. Di situlah juga di situ juga saya dapat ide selalu. Selalunya macam pergi macam tandas kah atau dalam bilik time mandi. Di situ kau boleh dapat satu ide lagi untuk lagu baru. Ya. Glenn lebih suka mencipta lagu rohani ataupun duniawi? Rohani. Saya lebih kepada rohani lah. Sangat bagus. Jadi saya doakan lah tuh hasrat Glenn mencipta lebih banyak lagu rohani itu yang lepas itu merekam dia. Kalau dapat satu album lagi baik. Saya aminkan. Oke. Dan seterusnya Glenn, kita difahamkan bahwa pelancaran album lagu-lagu FH Idol musim kedua itu akan dikumpulkan dalam satu album dan akan dilancarkan dalam masa terdekat. Tapi terdekat itu bukanlah dalam 1-2 minggu nih, mungkin sekurang-kurangnya atau selewat-lewatnya, ataupun kita tidak tahu lah bila, tapi mungkin dalam bulan 1 kan, Januari tahun depan. Jadi apa kata-kata Glenn untuk para pendengar, penyokong dan sahabat handai, kawan-kawan, saudara? Harapan saya
supaya lagu ini nanti dapat sambutan yang baik dan dorong boleh tengoklah di FH Cinema. FH Cinema punya website sana. Jadi di sana boleh tengok setiap lagu itulah yang ada di situ dan boleh beli terus. Baiklah, begitulah selesainya temu bual bersama artis kita Glenn Julius. Dan sebelum kita menutup tirai pada hari ini, mari kita dengarkan dan sama-sama menonton video klip daripada Glenn Julius dengan lagunya yang berjudul Au Noko Kisip Tupusno. Au Noko Kisip Tupusno. Iya. Ya, mari kita sama-sama saksikan. Sampai berjumpa lagi di segmen akan datang. Bye. Saya sekali lagi Cindy MCR dalam rancangan Jom Kita Snack. Hari ini kami bawakan lagi seorang artis baru dalam seni suara Sabah. Mari kita berkenalan terus dengan beliau. Hello. Hai. Boleh kenalkan diri? Oke, nama saya Miss, berasal dari Kota Kinabalu, membesar dan yalah dari lahir dan membesar memang di Kota Kinabalu. Oh, memang orang keke lah begitu kan? Memang original keke. Original keke, ya baiklah. Ya, habis rata-rata yang saya jumpa kan datang dari kampung lah, macam saya lah, datang jauh-jauh sampai ke sini mencari rezeki. Oke lah, Miss, gitu. Yeah. Oke, boleh ceritakan serba sedikit tentang perjalanan seni, macam mana berkecimpung dalam bidang nyanyian nih? Adakah dari kecil ataupun tiba-tiba saja dapat tahu bahwa ada pertandingan macam hari itu? Oke, kalau mau kira dari kecil saya memang suka menyanyi dari kecil. Jadi untuk ikut pertandingan nyanyian tuh ada tapi tidak berapa lah, cuma menyanyi gitu, mungkin di sekolah ada buat persembahan, masuk sekolah menengah adalah buat persembahan sikit-sikit di kenduri kawin. Lepas tu bila sudah dewasa gini kan, lepas tu ada pertandingan-pertandingan online pun saya ikut. Sampailah saya jumpa dengan FH Idol musim kedua. Di situ saya start masuk pertandingan dan hinggalah hari ini. Oke. Bagaimana Miss tahu tentang pertandingan FH Idol musim kedua hari itu? Oke, FH Idol ni saya tahu melalui ada seorang komposer lah. Jadi dia bilang ada satu pertandingan FH Idol, dia cakap nanti akan bermula. So dia pun perkenalkan, saya pun join lah. Saya nampak ada link untuk daftar tu. Dari situ saya start daftar dan teruskanlah pertandingan sampai ke akhirnya. Oke.
Jadi sepanjang perjalanan FH Idol musim kedua hari itu, kalau tidak silap dari penghujung tahun 2022 sampai awal tahun 2023 kan? Iya. Adakah Miss menghadapi sebarang cabaran dan pengalaman sepanjang pertandingan tersebut? Cabaran dan pengalaman, sebenarnya dia dari saringan hingga ke pusingan ketiga kalau tidak silap ya. Masa tu masih dibenarkan untuk join secara online dan dipentas. Disebabkan masa tu baru saja selesai COVID-19 tu kan, dan kita pun sudah mula boleh keluar. Jadi masa tu masih diberi kelonggaran, sama ada teruskan pertandingan tu secara online atau naik ke pentas lah, datang ke studio. Tapi lepas yang peringkat yang ketiga atau keempat tidak silap lah, di situ semuanya kena datang studio. Itu cabaran dia berbeza, sebab kalau melalui online kita boleh repeat lagi kan kalau buat silap apa, tapi kalau sudah sampai di studio kita kena lakukan secara direct live lah. Jadi sebab sebelum itu dibenarkan hantar video rekaman, jadi kira dinilai melalui online saja kan? Ya, betul. Tapi datang ke studio kena menyanyi secara live langsung. Ya, betul. Sudahlah live di depan juri, live lagi di streaming. Ya. Tapi sebenarnya cukup mencabarkan. Sangat mencabar. Selain daripada persembahan di atas pentas dan online, ada cabaran lain seperti cuaca, kenderaan kah, atau masa? Cuaca, masa, itu tidak juga masalah. Cuma ialah dari segi genre lah. Maksudnya cabaran dia berbeza setiap stage. Kadang ada masanya kena dangdut, mungkin kena rock macam tu. Jadi dia cabaran-cabaran berbeza, jadi membolehkan peserta untuk dinilai tahap dia kebolehan dalam pelbagai genre lah gitu. Bila sebut pasal genre ni dan cabaran dia, genre apa yang Miss rasa paling mencabar pada masa tu? Paling mencabar? Ya, habis semua orang kan kalau bilang menyanyi boleh, semua orang boleh. Terutama kalau balada, memanglah di mana-mana pun boleh kan. Siapapun boleh, budak kecil-kecil pun boleh bawa balada. Apalagi kalau Sumazau kan. Tapi pada masa itu rata-rata yang saya jumpa memang ada meluas sedikit, ada satu genre yang dia memang kelemahan utama lah. Bagi Miss apa? Genre apa? Ataupun sebenarnya bagi saya tidak spesifik, sebab apa saja yang diberikan semua saya akan cuba juga. Yang ada menyangkut-nyangkut sikit, macam ada struggle sikit untuk sampaikan atau belajar, adakah? Rasanya tidak juga, cuma mungkin dari segi suara saya, mungkin kalau genre rock tu mungkin itulah ada kurang sikit, tapi apapun saya cuba juga bawa dengan cara saya sendirilah gitu. Ya, betul. Dan itu memang terbaik kah? Selain daripada cabaran itu, yang sepanjang minggu-minggu pertandingan itu kan berperingkat kan, ada stage keberapa dan keberapa, sampailah ke final. Berapa orang kamu berjaya ke final pada hari tersebut? Satu orang dapat 2 lagu kah? Untuk satu orang dapat 2 lagu. Genre pun berbeza. Genre berbeza. Lepas tu finalis ada 10 semuanya. 10 semua. Iya. Jadi semua 10 bawa 2 lagu dengan genre yang berbeza-beza ataupun ada persamaan tapi sedikit sajalah kan? Iya, begitu. Waktu di peringkat akhir itu, adakah dia punya cabaran berbeza daripada peringkat yang permulaan yang masih setiap minggu tu? Cabaran final cukup berbeza. Sebabnya bila final tu pertandingan dibuat di Center Point dan sangat public. Ya, seperti tahulah Center Point ni pusat tumpuan orang awam kan? Jadi memang nervous tu memang ekstra lah. Salah malu. Itu satu. Dan satu lagi cabaran saya dari segi kesihatan. Sebab masa tu saya memang diuji dengan hilang suara.
Masih boleh nyanyi ya? Boleh. Sebab masa tu saya dalam seminggu sebelum tu memang langsung tiada suara. Tapi cubalah macam-macam ubat apa semua kan. Akhirnya semasa final tu syukur juga saya dapat teruskan. Mungkin ada limit lah tapi saya tetap cuba juga, akhirnya boleh jugalah. Dapat angkat juga lagu? Dapat juga. Mungkin agak serak lah. Ada serak-serak sih. Iya. Boleh tahu tempat keberapa hari itu? Masa tu dapat tempat keempat. Tempat keempat dengan keadaan kesehatan yang agak kurang lah. Ya. Sangat kurang lah. Sangat kurang. Maknanya pembawaan gaya persembahan, cara nyanyi Miss pada hari itu memang boleh tahan lah, sebab itu masih dapat tempat keempat di antara 10 peserta kan. Boleh lah. Cuma Cuma sebenarnya ya bagi saya itu masih tidak all out, sebab yalah. Ya macam mana juga mau kan? all out. Ya. Mesti tidak rasa tidak puas hati kan. Sangat. Macam mana mau all out kalau suara pun susah mau keluarkan. Betul loh. Ya. Kalau orang bilang bukan suara original lah bang, sedang selesma nih. Iya, bukan lagi selesma, tiada suara. Ya. Oke, gitu. Saya difahamkan dan memang sudah dibagi tahu selepas saja final tu, semua kontestan, semua finalis tu dapat satu lagu daripada pihak produksi. Boleh bagi tahu lagu tu dalam genre apa dan siapa komposer dia? Okey, ya kami masing-masing dapat lagu, dan lagu yang saya dapat bergenre dangdut pop. Lagu dicipta sepenuhnya oleh Tuan Freddie Hampton. Lagu bertajuk Itu Cuma Dustamu. Oh, Melayu pula. Melayu. Okey, tapi dalam genre dangdut pop. Ya. Dia lagu sedih tapi dia ada rancak sikit, ada slow sikit, tidak begitulah. Tidak berapa rancak lah. Tidak begitu rancak. Sebab biasanya yang ikut apa yang saya dengar selalu lah kan. Nama dangdut terutama daripada negara seberang kan. Dangdut agak rancak, tapi bila dihayati, diteliti, kita dengar betul-betul dia punya lirik sebenarnya dia sedih. Ya, betul. Jadi macam mana penjiwaan tuh waktu masuk studio? Waktu masuk studio, penjiwaan tu kita tengoklah dari segi lirik tu kan. Kita masuk dalam lirik lagu tu, jadi kita bawa ikut kesesuaian lagu tu, lirik tu. Okey, baiklah. Apa sudah tajuk lagu tadi tu? Itu Cuma Dustamu. Itu Cuma Dustamu. Boleh ceritakan kisah di dalam lagu dia ni? Okey, dalam lagu ni dia sebenarnya mengisahkan tentang pasangan suami isteri yang berada di ambang penceraian. Dan si suami ni bagi banyak alasan, macam-macam lah. Itu kurang, ini kurang, tapi hakikatnya yang sebenarnya si suami ni ada yang lain. Dia hanya ambil itu sebagai satu alasan saja. Ya, jadi si wanita ni menyatakan kesedihannya dalam lagu tu. Okey, baik.
ada sebarang cabaran. Ini bukan cabaran pertandingan lagi, cabaran bagi lagu Miss sendiri ini. Ada cabaran nggak sampailah masuk dia punya studio rekaman ini? Kalau semasa di studio rekaman tuh tidak masalah juga. Semua pun berjalan lancar. Boleh hafal lirik? Boleh. Lama juga kah tempo dibagi itu baru masuk studio? Boleh tahan juga. Oke lah, cukup untuk menghafal lagu. Oke. Jadi tidak juga lah berlanggar dengan masa kerja kah apa? Tidak juga. Masa tuh oke juga masa dia. Biasanya Miss berlatih nih lagu baru nih lah, bukannya pertandingan. Biasanya ambil masa berlatih dan menghafal nih waktu bila? Sebelum tidur kah? Tengah memasak kah? Sedang mandi kah? Sedang bekerja? Tidak masa spesifiknya ya. Cuma tengoklah macam bila rasa mau berlatih. Masa mau berlatih, biar belajar teruskan. Tapi kena fokus lah dia begitu. Kalau mau masuk memang kena fokus betul-betul. Dan difahamkan juga setiap finalis yang ada lagu sudah tekan. Ada syuting MTV dia masing-masing. Ya, betul ada. Jadi ada juga lah. Ada. Boleh bagi tahu di mana tempat dibuat tuh? Tempat saya di Kokol Heaven Resort. Di Menggatal kah tuh? Ya, di Menggatal tuh. Ya, memang kawasan bukit kan? Ya. Ada cuaca sejuk kah panas di sana? Sejuk, macam Kundasang orang bilang. Oke. Ada kabus-kabus lagi. Ada kabus? Ada. Alah, syoknya. Ya, itulah. Oke, baiklah, kita punya temu bual dari sesi perkenalan dan serba sedikit tentang perjalanan pertandingan selama FA Idol musim kedua hari itu dengan kita punya artis baru si Miss. Kita berehat sekejap dan berjumpa lagi selepas ini. Nama saya Steven Gambut ya. Saya bekerja di sini sebagai resort manager lah. Ini tempat mula beroperasi dalam 2016. 15-16 begitulah. Kalau diikut sejarah ini Kokol Heaven dipunyai oleh seorang yang dikira entrepreneur juga lah. Bukan dikira entrepreneur, dia entrepreneur juga. Diasaskan oleh Datuk Vincent dan dia manage sendiri semua nih. Dia manage sendiri. Menarik di Kokol Heaven ini adalah view, sunrise sama sunset. Kedua, dia punya pemandangan di city view, sea view and city view. And then ketiga dia cuaca dia land. Biarpun dia punya jarak di Kota Kinabalu di city dengan di sini bukit nih di Kokol Heaven nih di Bukit Kokol nih cuma daripada macam 15 km saja daripada KK. 15 km, 20 atau 15 km lah. Tapi cuaca dia berbeza. Sini sejuk. Seolah-olah macam Kundasang juga lah. Di Kinabalu dan Kundasang macam begitu. Untuk datang ke Kokol atau macam mana cara datang ke Kokol, kami ada buat di media sosial juga lah, like Facebook, Instagram, sama kami ada itu website juga. Ada website juga, dan boleh review di sana. Boleh review daripada di sana ada. Untuk masuk di kalau yang walk-in kami kenakan Rp10 bayaran satu orang. Rp10 satu orang, dikira daripada 6 tahun ke atas lah, 6 tahun ke atas. Kemudian itu kami tidak kira yang macam kita Malaysian kah atau foreigner, sama saja. Tetapi yang Rp10 entrance dia itu kami boleh redeem beverages, boleh redeem kopi, tea dengan soft drinks lah. Untuk bilik di Kokol Heaven Resort ni dia punya tempahan melalui aplikasi dalam kami punya .com, itu .com, dan boleh juga di walk-in pun boleh. Untuk tempahan bilik kami di sini kami ada a few bilik kategori lah, room kategori itu twins, superior room, suite room, sama itu duplex family. Kami mempunyai 52 bilik di sini, tetapi yang kami buat operasi adalah 50 bilik sahaja.
bilik sahaja. Room kategori kami bermula daripada 250 semalam. Itu yang dikira standard lah, standard dia punya harga. Itu duplex family 450 sama 650, and VIP suite sama yang royal family kami bermula daripada 1.000 hingga lah ke 1.500. Mampu berikanmu kebahagiaan, kau bilang aku tidak mampu beri apa kemauan dirimu. Telah berikan semuanya. Hai, bersama saya kembali. Di mana sudah dibuat tuh MTV tadi bilang Miss? Oh, MTV itu dibuat di Cockle Heaven Resort. Cockle Heaven Resort Mengkatal, di Iya. kawasan Peranginan di bukit-bukit sana kan? Iya, betul. Ya, kalau tengok dia punya video daripada orang yang kasih share yang sudah pergi sana kan, memang sangat cantik itu tempat dan rasa tenang dan damai saja. Betul. Nanti tidak juga jauh dari sini bahkan. Dekat saja, Pak. Mengangan-angan dulu saya nih. Berangan itu percuma, tapi mau pergi sana pun senang. Iya, senang juga kan? Iya. Oke. Bila sebut tempat tuh Cockle Heaven Resort kan? Oke. Iya. Masa itu kena di hujung minggu kan? Iya, betul. Boleh ceritakan atau kongsikan apa cabaran yang Miss hadapi untuk pergi ke sana? Cabaran pertama sekali sebab cuaca. Oh, hujan atau Sebab jadwal yang asal pada tarikh yang lain. Oh, bulan berapa tuh? Berapa ya? Tahun ini juga kan? Bulan Tahun ini juga. Dalam sekitar bulan 9 atau 10 rasanya tuh. 9-10. Saya pun lupa. Oh, oke. Iya. Tapi memang biasalah kita punya tempat ini selalunya hujan dan tiba-tiba Oke, jadi cabarannya memang cuaca tuh sajalah. Iya, betul. Licin kan naik bukit? Masa naik bukit tidak juga. Sebab yang cuma dia punya yang jadwal hujan tuh, jadwal asal dia terubah disebabkan itulah ramalan cuaca tuh hujan lebat. Iya. Dan sebelum itu pun banjir dekat kawasan rumah saya ada banjir. Jadi ada kesulitan di situ. Susah Akhirnya terpaksa ditangguhkan ke tarik lain. tukar ke tarik lain dan pada tarik yang itu sama juga kah hujan? Yang tarik tuh oke. Oke, sudah. Cantik cuaca pagi itu memang berkabus lah. So betul-betul cantik masa tuh. Ada kami menyanyi sendiri-sendiri atau ada dibantu oleh model? Pada asalnya sepatutnya ada model, tapi disebabkan pertukaran tarikh tuh, jadi model tidak dapat datang pada tarikh tuh. Akhirnya terpaksa nyanyi Tidak dapat sendiri. cuti sudah model kamu? Tidak dapat sudah, sebab dia ada urusan lain sudah. Oh, oke, sayangnya. Tapi dapat juga lah buat Dapat juga terus menyanyi kan. sendiri-sendiri. Sendiri aja lah. Solo. Layan diri orang bilang. Bawa kesedihan sendirilah. Maksudnya masuk ke dalam lagu tuh dengan bawa sekali perasaan mengikut pada lagu itulah. Ada perkembangan terbaru dari Miss kah sampai ke hari ini? Manalah tahu ada macam buat lagu baru kah? Atau akan masuk studio lagi kah? Ada lagu baru tuh kalau begitu? Setakat ni belum ada lagi sebab saya pun sekarang ni lebih menumpukan kepada kerja hakiki. Iya. Gitu. Lagipun mau hujung tahun kan? Ya. Ada harapankah dari Miss untuk lagu Miss ini termasuk untuk album digital FH Idol kedua? Oke, harapan saya besar. Semoga album kompilasi FH Idol ini mendapat tempat di hati warga tempatan khususnya. Ya, harap diterima ramailah dan harap warga semua boleh support industri tempatan kita nih. Oke, boleh nyatakan sebab lagu ini dalam album berbentuk digital dan hanya dijual di FH Cinema. Boleh nyatakan macam mana cara untuk membeli album ini bagi pendengar yang tidak tahu atau baru saja dengar? Oke, untuk membeli kita perlu masuk ke website FH Cinema.
Di situ kita boleh buat pembelian, atau dia ada juga QR untuk scan. Dan ikut arahan melalui website itulah untuk buat pembelian. Ya, sebenarnya sangat mudah kan? Ya, mudah Oke, hanya perlukan line hanya di ujung jari saja. Betul. Oke, harga dia berpatutan sangat kan? Harga berpatutan dan macam dapat 10 lagu termasuk karaoke dia masing-masing kan? Betul. Lagipun dari segi album kan, kalau ikutkan sekarang nih, satu album tuh ada 2-3 lagu saja. Ya. Single album saja. So kadang-kadang satu lagu saja dikira dalam satu album. Tapi yang ini ada 10 lagu lagi. Jadi tidak rugi lah. Sangat berbaloi. Iya. Baiklah, begitulah kita punya sesi temu ramah, sesuai kenal dan sedikit mengenai kita punya artis baru, Miss yang berasal daripada Kota Kinabalu nih. Terima kasih karena sudah diwawancara. Sama-sama. Untuk pendengar di luar sana, jangan lupa support kita punya industri seni suara tempatan dengan membeli album FH Idol kedua yang berbentuk digital di dalam website FH Cinema. Sampai kita bertemu lagi di lain hari dalam rancangan Jom Kita Snap bersama saya, host Anda Cindy MCR. Sampai ke waktu tersebut, bye-bye. Semua, bersama saya kembali Cindy MCR dalam rancangan Jom Kita Snack. Kali ini kami bawakan pula seorang lagi artis baru dalam seni suara Sabah, dan mari kita terus saja berkenalan dengan beliau. Nama penuh saya Nurhamimi binti Wakijo. Saya berasal daripada daerah Tuaran. Kini menetap di Kota Blut dan bekerja di Kota Blut. Nama artis yang saya pilih adalah Mimi J. Mimi J. Ya. Memang sesuai juga lah. Habis nama pun sudah Nurhamimi kan? Mimi J. Oke, Mimi. Untuk itu selamat berkenalan lah. Sebab kita punya pendengar ini pun memang tertanya-tanya juga siapa agaknya si Cindy bawakan artis baru pada kali ini. Si Cindy konon. Oke, baiklah. Boleh ceritakan kepada semua, sebab kita punya pendengar pun mau tahu juga sejak bila Mimi berkecimpung dalam dunia nyanyian nih. Saya memang minat bernyanyi ini daripada sekolah rendah lagi. Lepas tu memang start daripada kecil memang ada banyak ikut pertandingan nyanyi di sekolah, di kampung. Lepas itu lepas bekerja memang dalam jabatan. Lepas tu cuba-cuba yang di luar sampailah jumpa ini pertandingan FH Idol yang musim kedua itu hari. Jadi dari sana sampailah hari ini saya ada di sinilah. Begitu. Oke, memang dari kecil lagi lah. Memang dari kecil. Waktu kecil dulu memang suka bertanding kah atau nyanyi-nyanyi begitu saja? Nyanyi-nyanyi begitu saja. Jadi mama pun selalu suruh ikut, kasih berani-berani diri. Dia bilang, jadi saya coba-cobalah. Begitu. Sampailah hari ini, sampai sekarang memang minat nyanyi sampai jadi yang sekarang lah. Begitu. Jadi hari itu pertandingan FH Idol musim kedua, macam mana Mimi boleh tahu adanya pertandingan itu?
FH Idol yang musim kedua tuh saya dapat tahu itu pertandingan daripada saya punya kawan lah, kira macam kawan lah, kira macam saya punya senior dalam saya punya jabatan, yaitu Sofian Muhammad. Dia pun berada di pertandingan itu juga, dan alhamdulillah sampai sekarang pun sama-sama kami merakam lagu dalam ini FH Idol lah, begitu. Oke, jadi kiranya kawan beritakan kepada kawan Iya. lah. Nah, bagus juga. Jadi terus kamu sama-sama menyertai FH Idol hari itu kan? Iya. Ya, saya ingat nih si Sofian. Iya. Oke. Boleh ceritakan pula perjalanan selama pertandingan FH Idol kedua. Apa pengalaman Mimi? Pengalaman sebenarnya banyak lah, daripada stage pertama sampai final. Pengalaman saya memang pertandingan yang FH Idol ni lain daripada lain lah, sebab dia bermusim, berminggu, lepas tu dia ikut setiap minggu tukar genre kan. Jadi di sana kita dapat nampak ini program memang sesuai lah, kita cungkil bakat penyanyi itu, yang maksud dia bukan dalam satu genre sejak dia kena menyanyi lah. Yeah. Sana kita boleh kenal orang tu, dia boleh nyanyi yang macam-macam lah begitu. Jadi saya nampak program FH Idol ni dia lebih macam ala-ala AF macam tu. Dia ada tersingkir, lepas tu dia ada undian, kira yang pertama di Sabah lah kan, kira macam untuk akan datang bagus lah untuk kita di Sabah ni, untuk asa bakat lagi, begitu. Ya, saya pun ada nampak, dan saya perasan juga pertama kali di Sabah buat cara macam FH Idol 2 yang ala-ala AF begitu kan. Ada penyingkiran tapi ada undi lagi balik. Undi masuk balik. Iya. Yang sebenarnya kan sepatutnya setiap tahun lah buat macam tu yang best kan. Iya. Untuk saya yang ini sesuai lah untuk yang kita di Sabah ni, untuk macam kita ni kurang pasar media, kita kurang di sini kan. Jadi kita boleh guna ini FH Cinema sebagai platform untuk kasih kenal kau punya bakat lah begitu. Gitu. Ya, sebab selama ini pertandingan-pertandingan yang kita nampak di luar sana, terus biarpun berperingkat tapi tidaklah macam yang FH Idol buat macam tempoh hari itu kan. Dan kebanyakannya pertandingan yang selama ini ialah satu kali saja, paling tidak pun dalam ada saringan lepas tu separuh akhir dan terus ke peringkat akhir kan. Tapi FH Idol dia buat berperingkat dan beberapa minggu. Dan saya difahamkan sebenarnya hari itu dia bukan setakat beberapa minggu saja, yang saya tidak ingat sudah berapa minggu sampai ke peringkat final tuh. Macam ada kena kasih cut juga, dikasih pendek tuh masa, tapi itu kurang pasti sudah saya, tapi macam saya ada ingat begitulah. Apapun sepanjang pertandingan FH Idol 2 memang saya cukup nampak juga komitmen setiap peserta, termasuk Mimi lah. Sebab dengan kekangan tugas, nasib lagi kerja tuh memang masa tuh dari stage pertama sampai akhir tuh memang banyak cabaran lah. Dari segi saya nih bekerja kan, saya daripada Kota Blut untuk datang ke sini untuk pada setiap minggu untuk kira macam bertanding lah kan. Jadi dalam tempo yang tu saya cabaran saya dari segi mengatur keluarga, lepas tu perjalanan saya yang jauh, lepas itu saya saya punya kerja lah, saya punya atur masa, roster saya bertugas macam tu. Jadi kira syukurlah sampai pergi final, sampailah hari ini, sampai ada kena bagi lagu begitu. Oke. Ya, syukur jugalah. Syukur bagi pihak kamu. Baiklah, sepanjang FH Idol 2 selain mengatur masa, jagaan anak dan kerja, apalagi cabaran yang Mimi hadapi? Adakah cuaca? Sebab kalau tak silap hari itu masa pertandingan pun macam selalu hujan juga kan? Untuk yang cabaran kalau cuaca tu bagi saya tiada juga lah, walaupun hujan, sebab kita dalam kereta juga pergi sini kan. Tapi yang betul-betul cabaran, kita mau cari pengundi sebenarnya. Itu competition yang tu kena cari, lain lagi juri profesional, lain lagi juri awam, lain lagi undi kan. Jadi untuk mau cari undi dengan platform kita yang sikit tu memang susah sebenarnya. Tapi
keseluruhan oke lah bagi saya. Boleh juga cari, tidak masalah juga. Yang penting rajin saja guna ini platform media sosial untuk kasih promote yang kita boleh nyanyi sebenarnya. Begitu. Oke. Ya. Baiklah, selepas saja setiap peringkat mingguan itu Mimi berjaya ke peringkat final, boleh kongsikan pada peringkat final itu Mimi dapat lagu genre apa? Masa final tu saya dapat 2 lagu. Satu tu balada, yang satu lagi irama Sumazau, dua-dua dusun lah. Dua-dua dusun. Tapi memang lagu memang best lah bagi saya. Okay. Boleh saya tahu apakah Mimi memang biasa nyanyi lagu-lagu dusun ataupun lebih biasa kepada lagu Melayu? Saya dua-dua pun boleh nyanyi, tapi memang lagu dusun ni memang sedap-sedap kan. Ya. Lepas tu kita bila nyanyi lagu dusun, kita tidak akan terikut dengan dia punya penyanyi berbanding dengan lagu Melayu ni kita boleh tiru lagi suara penyanyi asal. Kalau lagu dusun ni dia memang lain daripada lain, dan kau boleh tengok vokal kau macam mana di sana. Selepas final hari itu, saya difahamkan kamu semua yang berapa orang finalis itu dapat lagu daripada production. Boleh ceritakan siapa pencipta lagu dengan tajuk lagu? Tajuk lagu yang saya kena bagi tu Polisok Aku Muhang Dia, ditulis sendiri oleh kita punya pengurus lah kan. Dia punya genre lagu ini macam pop dangdut begitu. Dangdut. Jadi memang lagu memang best lah. Kalau bagi saya lah memang sesuai untuk kalau keramaian-keramaian sesuai betul dinyanyi itu lagu. Atau time-time kamatan, time-time house boleh juga. House. Sebut saja dangdut, adakah dia rentak yang rancak ataupun perlahan? Dia memang rancak. Dia memang rancak yang memang dangdut yang memang untuk dusun punya lah, genre dusun punya. Apa kisah dalam lagu maksud lagu saya tu macam yang dia suka sama ini lelaki Lepas tu yang dia
perasaan sendiri begitu berangan-angan begitu. Tidak luakan juga lah. Ya, lebih kurang begitu. Oke, baiklah. Komposer dia kita punya Tuan Freddy Hampton kah? Ya, dia yang buat lagu. Kreatif juga dia punya. Harap-harap ada yang kedua lagi lah kan? Harap-harap lah. Oke, sepanjang proses rekaman nih daripada penghafalan dan sampai masuk ke dalam studio, boleh Mimi ceritakan mana tahu ada cabaran lain lagi kah? Untuk rekaman lagu yang first ini bagi saya tidaklah terlalu mencabar lah, cuma lagu ini sebenarnya saya rasa mula-mula lagu ini lagu untuk lelaki, tapi dijadikan kepada perempuan punya lagu, jadi ada perubahan key di sana. Jadi untuk mau kasih sharp itu key dia kepada suara saya yang garau. Itulah cabaran dia, tapi overall oke juga lah untuk rekaman, tidak masalah, memang oke. Waktu proses rekaman itu adakah perlu diulang-ulang gitu? Rasanya macam saya dah ulang 3 kali saja. 3 kali saja. Mantap kalau begitu tuh. 3 kali saja. Oke, yang selepas proses rekaman itu saya difahamkan memang kamu semua finalis FH Idol tuh ada buat syuting MTV bagi lagu masing-masing kan? Boleh bagi tahu di mana penggambaran MTV lagu Mimi? Penggambaran saya punya syuting MTV itu dibuat di Keranahan View di Kampung Sangkir, Kota Belud. Jadi modeling dia saya punya kawan sendiri. Lepas tu memang cantik lah view dia di sana, dan saya puas hati dengan dia punya MTV, memang bagus. Oke. Apa tuh di Keranahan View Kota Belud? Iya. Oke. Kita akan kupas sedikit tentang ini sebentar saja lagi. Stay tune, kita lihat sekejap. Bertemu kembali Mimi. Tadi Mimi ada cakapkan penggambaran MTV bagi lagu Mimi dibuat di Keranahan View Kota Belud. Dari Keke ke Kota Belud berapa lama perjalanan? Dalam kalau laju 45 menit, lambat 1 jam lebih lah. Kalau tidak jam lah, tidak sampai 1 jam. Oke, saya tanya apa itu sebab memang di sana saya yang di Keke, jadi saya berangan-angan kalau saya pergi sana. Oke, apa mana lah tahu mau bercuti-cuti, rehatkan minda kan. Banyak juga di sana tempat bercuti. Keranahan View Kota Belud. Jauhkah dari jalan besar tuh? Sebenarnya tidak jauh juga, dia ada 2-3 shortcut lah tempat mau pergi di sana. Tapi memang cantik view dia di situ lah. Lagi pula berpatutan lah dia punya tempatnya, harga dia. Memang senang cari kalau pakai Waze bahkan? Ya, memang senang cari. Lepas itu memang tempat mandi budak-budak lagi, ada tempat tidur lagi, lepas itu ada tempat makan lagi. Memang mantap. Satu kali jadi sana kalau mau pergi di situ. Lengkap sesuai lengkap. Untuk satu keluarga boleh lah kan. Oke, baiklah. Pada hari penggambaran lagu untuk Mimi, MTV lagu,
ada cabaran yang Mimi hadapi dari segi kesehatan kah, kendaraan ataupun model Mimi? Untuk yang masa pengembaraan dibuat di sana tuh bagi saya tidak ada cabaran lah, cuma saya difahamkan masa pengembaraan tuh saya cuma menyanyi saja, tidak berlakon kan. Tapi tiba-tiba itu modeling perempuan dia sakit perut. Jadi saya punya yang modeling lelaki itu kawan saya, jadi terpaksa saya jadi modeling juga lah. Jadi yang dah pernah ni pun balun saja dia bilang asal jadi kan, dia bilang, tapi bila sudah jadi memang lawak dia punya video, cantik lah. Tapi memang seronok juga lah sebab sambil menyanyi sambil melakonkan watak dalam lagu itu kan. Jadi pengalaman baru lah sama saya. Tidak rugi, bilang tidak rugi ikut FH Idol. Jadi ada yang lagi FH Idol 3 tuh sedia-sedia lah bilang. Iya, Mbak. Jadi kesinambungan daripada penggambaran MTV hari itu sampai yang ke hari ini ada perkembangan terbaru Pak dari Mimi? Perkembangan yang macam mana tuh? Mana lah tahu ada lagu baru kah? Ada juga lagu show baru di sana saya sini lah. Setakat ini saya ada ikut pertandingan nyanyi di sana sini, tapi oleh karena rupanya itu lagu sudah kena antar di RTM kan, jadi saya tidak layak ikut pula. Iya, jadi saya pergi masuk pertandingan. Mungkin dia punya syarat nih, kalau sudah ada single tidak boleh kan. Tapi mula-mula dia tidak cakap kan. Dia pertandingan lagu 60-an dan pop ya di Kota Blot, jadi saya ada ikut. Saya ada pergi saringan dia dekat 50 orang. Tapi memandangkan rupanya saya sudah kena antar itu lagu pergi RTM. Jadi tidak layak ikutlah saya. Jadi bertambahlah di situ. Tidak apalah. Mana tahu ada pertandingan lain yang mungkin ada yang lain yang memboleh. Macam FH Idol 3 juga dia bilang macam hari itu yang sudah ada lagu macam si Alex Adam itu pun dia masih boleh ikutkan. Mungkin selepas ini ada pertandingan lain di luar sana yang membolehkan Mimi boleh ikut kan. Itulah. Jadi ada coba-coba. Iya, coba-coba, cabar diri sendiri kan. Baiklah. Apa harapan Mimi untuk lagu Mimi khasnya dan album FH Idol 2? Harapan saya memang sangat berharap yang pendengar orang ramai boleh terima lagu itulah sekali dengan itu album, dan jangan lupa beli begitu. Karya tempatan anak Sabah. Sebenarnya saya dengar harga dia sangat munasabah. Tidak juga sangat mahal dengan kreativiti yang sudah kena buat di sana. Rp25 untuk 10 lagu termasuk karaoke dia kan. Termasuk karaoke kan. Sangat-sangat berbaloi sudah bagi saya. Lagi pula dia tidak akan rosak, dia tidak akan hilang. Dia memang ada di situ. Langganan Rp25 itu untuk setahun. Saya difahamkan kalau kita macam jarang buka pun dia lebih daripada setahun 2 begitu. Maknanya kalau contoh beli hari inilah tapi jarang-jarang buka dan jarang-jarang sebab dia kira daripada penggunaan dia kira jam kan. Jadi kalau contoh lah jarang-jarang tengok di dalam tuh yang lagu 10 lagu dalam FH Idol 2 di lagu digital kan. Artinya dia boleh tarik sampai ke 2-3 tahun yang akan datang kan, sebab sampai siapa juga yang mendengar lagu tuh setiap hari sepanjang masa kan. Itu paham juga. Jadi kalau diikut betul memang menguntungkan lah, termasuk karaoke lagi tuh. Dengan karaoke sekali. Jadi apa harapan Mimi bagi album FH Idol kedua ini? Harapan saya memang kepada pendengar di luar. Kepada pendengar jangan lupa dapatkan kami punya album lah, untuk 10 orang yang berada di dalam album itu. Di FH Idol. Dan semoga inilah kamu dapat menerima semua lagu yang ada di sana. Dan saya difahamkan kini berada di stasiun radio kan, RTM. Di RTM sudah. Siapa yang mau request pun boleh juga. Gitu. Ada di RTM Sabah VFM kah kalau tidak silap saya. Macam ada. Dan sudah saya dengar. Saya difahamkan Tuan Freddy akan menghantar juga ke siaran Kupi-Kupi FM. Rasanya lah macam dia ada mention hari itu. Ada. Memang ada. Semoga diterimalah oleh para pendengar dan kawan-kawan semua. Jangan lupa beli. Jadi tidak payah request di radio kan. Hari-hari boleh dengar. Hari-hari boleh dengar kalau sudah beli. Apa juga Rp25 dengan karaoke, apa juga itu. Itulah cara kita support kita punya lokal. Kita punya karya tempatan kita sendiri lah.
sampai sini saja. Baiklah, itulah kita punya temu ramah bersama kita punya artis baru Nur Hamimi atau Mimi J. Sampai kita jumpa lagi dalam rancangan Jom Kita Snap. Bye-bye.